Pang Joni ureueng peutimang Mualem cit. Masalah nyang ka seurang ikah keu Pang Joni, nyan akan jeuet keu masalah keu bagi pikeran Mualem. Itanyoe hana tapeugah nyang kah peugah salah, nyang ureueng nyoe peubuet pih hana beutôi, hana phon. Tapi tanyoe harus jeuet keu ureueng nyang memang beutôi-beutôi meudukong peue nyang akan geupeubuet Mualem keu Aceh. Tapi gobnyan peumikiran-peumikiran nyang cantik phon. Barokon ikah, kadang meunyoe ka peugah komunikasi ngon Mualem jeuet jalur meusti telepon. Nyoe Mualem nyoe anggota droen ka salah peubuet di lapangan. Aci neuteugor Mualem. Meunyoe hana teugor droen, barô kucok langkah ilôn. Kan jeuet lagèe nyan phon. Seulaku tanyoe meungon phon, nyoe tapeugah peukara meungon. Karena droe ka peugah peundukong Mualem. Kan? Ka selidiki lé, ka selidiki lé sumber nyang ka teumé nyan terkait masalah péng 4 miliar nyan. Soe peugah bak kah? Taroklah meuteue awak Banda peugah bak kah. Ha? Nyoe ék nyoe teuma nyoe. Nyoe keumusoh nyoe ho efek jih. Peue dampak jih. Ha? Sidroe bos phon bersuara, saboh Aceh goyang. Halo, Pon. Pon, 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 Pon. Seubeuna jih na, heboh kutanggapi peue nyang ka peugah ikah bak fiti-fiti kah, Pon. Karena meunurot lôn analisa nyang teulalu lebai kah jih. Ya, Pon, ya, bit. Kok brat lebai kah? Ha? Dan angkuh dan sombong lom kah udeueng. Na katuri Fir'aun ikah, Pon? Fir'aun nyan sidroe raja nyang kaya, nyang teuga lom. Tapi karena sombong, jih anco phon. Meunan cit kah uroe nyoe. Keubaikan nyang tanyoe peugöt keu ureueng nyan hana payah tapeugah keudeh bak ureueng bahwa tanyoe teungoh tapeugöt keubaikan phon. Cuma meunurot lôn, analisa tanyoe peuteuga phon. Inoe droe uroe nyoe ka peugah peundukong garis keras Mualem. Sahabat keu Mualem geutanyoe. Tapi setiap statement nyang ka peuteubiet, kukaji lé lôn ngon ulèe lôn ureueng bangai nyoe phon, kah ka kon lé ureueng nyang peutimang Mualem. Pakon kupeugah meunan? Itanyoe phon, seulaku ureueng nyang ka lheueh tapeujuang Mualem, kon hanya tajaga Mualem bèk didrop lé KPK, bèk dikriminalisasi lé ureueng laén. Tapi nyang peureulèe that-that tajaga uroe nyoe na kateupeue phon? Keuseuhatan mental Mualem. Bèk tapeubeuban Mualem phon uroe nyoe. Tabi keuseumpatan Mualem untuk berbuat keu Aceh. Tadukong gobnyan phon. Kon taseurang phon. Jinoe kah kaseurang misal jih uroe nyoe kaseurang Pang Joni. Pang Joni ureueng peutimang Mualem cit. Masalah nyang kaseurang ikah keu Pang Joni, nyan akan jeuet keu masalah keu bagi pikeran Mualem. Itanyoe hana tapeugah nyang kah peugah salah, nyang ureueng nyoe peubuet pih hana beutôi, hana phon. Tapi tanyoe harus jeuet keu ureueng nyang memang beutôi-beutôi meudukong peue nyang akan geupeubuet Mualem keu Aceh. Tapi gobnyan peumikiran-peumikiran nyang cantik phon. Barokon ikah, kadang meunyoe ka peugöt komunikasi ngon Mualem jeuet jalur meusti telepon. Nyoe Mualem nyoe anggota droen ka salah peubuet di lapangan. Aci neuteugor Mualem. Meunyoe hana teugor droen, barô kucok langkah ilôn. Kan jeuet lagèe nyan phon. Seulaku tanyoe meungon phon, nyoe tapeugah peukara meungon. Karena droe ka peugah peundukong Mualem. Kan? Ka selidiki lé, ka selidiki lé sumber nyang ka teumé nyan terkait masalah péng 4 miliar nyan. Soe peugah bak kah? Taroklah meuteue awak Banda peugah bak kah. Ha? Nyoe ék nyoe teuma nyoe. Nyoe keumusoh nyoe ho efek jih. Peue dampak jih. Ha? Peu kheueh mandum ureueng akan geudukong nyang kah sampaikan nyan? Ha? Karena nyang tanyoe sampaikan nyan gohlom teuntèe beutôi phon. Walaupun na nyang beutôi. Gohlom teuntèe sipeunoh jih beutôi. Karena kah nyang ka teupeue hana ka kalon kadang. Nyang ka kalon ikah hana ka teupeue phon. Kiban kondisi ureueng nyoe geupeutimang ureueng ramé inoe nanggroe phon. Ha? Tanyoe kan tapeutimang sidroe dua droe 100 droe ureuëng phon. 3 juta droe masyarakat Aceh. Jadi payah tapiléh toh skala prioritas. Nyang memang harôh tabantu ilée. Kemudian, meunyoe na lom, baru tabantu nyang laén. Han meusigoe phon. Baru barosa lantik Mualem phon. Kan ka 5 thon phon, kan ka periode keudua geuduek nyoe phon. Jadi, lôn harab selaku aneuëk Aceh, ha, selaku ureuëng nyang peujuang keu Mualem beumeunang, ha, bi keuseumpatan. Meunyoe na ide nyang gét-gét, bi ide nyang gét-gét. Bék ilée sipak bola lam gondroe phon. Bék, bék, bék. Project Legend phon. Tapeugah bak aneuk buah kah. Lôn sama lagée kah cit, ureuëng peutimang Mualem cit, ureuëng peujuang Mualem beumeunang. Walaupun lôn masyarakat biasa, ureuëng leumoh that, hamba laén tanyoe phon. Hana keukuatan, keukayaan, keuhebatan lagée kah hana phon. Tapi andalkan nyoe watée tapeugah haba phon. Pakai nyoe. Nyoe tapeugah nyoe efek jih ho. Peue akan timbul masalah. Dan ureuëng nyang teurimong nyan peue ék geuteurimong lagée maksud gét droe keuh nyan. Kadang geuteurimong deungon nyang brok. Karena tanyoe na pro dan kontra hinoe nanggroe cit phon. Jadi bék sampai isambai goreng lé ureuëng laén. Oke phon.